Rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Dakemna da·alni video-ba uan apsan babuni keyboard kal·akosan anga na·simangna mesokataigen. Na·simang namnikama namnikja aro babuni keyboard kal·ara mai rokomko na·simang mai dake nika, comment-o janapatchokbo. Da·o joljol video-ko anga na·simangna mesokatgen, niangbo. Mitela ripengrang, na·simangni chingni video-ko chakchike nianina, video namjagenchim ong·oba na·simang chakchike niaha. Dake mikkangchiba chingni video-ko gital gital niksona man·a gita chingni channel-ko subscribe, like, share ka·e donangpabo. Dake sakantiko mitela, iasan video. Bye bye.